Bahasa Suwan di bosnya apa? Di nama kan do isabi ni kina konan. Ni ambil debut ako na masuk isabi tipo. Ni bisa. Isabi ni mbato. Mo iya babay nang. Ano to antay ba? Ni ang abi takarana man kan kitimbang ko na mga 5 kilo. Matuyo kanin. Pan. Pan. Pangito na. Ini balik. Pokoknya kapag na po. Di pa ba gawa ng kapatid tawo mo ba? Para okay kata na to. Meow meow meow. Nah, cuma ngapu pun. Ini na siya manawat. Kalau kayak ko na mo. Kakao dulu. Nah, makan lagi no. Pan. Akat. Cakap mo. Akat. Cakap. Kita penikanan. Pinanda ng bekas ulit pakan eh. Bang Oh, magduyan kayo, duyan. Meow. Meow. Ano sa puyutan yan, ha? Meow. Meow. Meow, meow, meow. Ah, native naman. Meow. Apa pagkukot eh? Cakap mo.